Hello students, all is well. तो प्रैक्टिस करते हो गया एक्सरसाइज 4 डिटर्मिनेंट। आज ये चैप्टर फिनिश हो जाएगा। एक्सरसाइज 4 डिटर्मिनेंट चैप्टर फिनिश हो जाएगा। बाद में वीडियो के अंत में 2 पेपर होगा, इंग्लिश मीडियम और गुजराती मीडियम का अलग अलग क्वेश्चन पेपर होगा। वो क्वेश्चन पेपर्स आपको 1 घंटे में 1 आवर में घर पे बैठ के नोट में लिखना पड़ेगा, और जब हम स्कूल में मिलेंगे तब ये पेपर में मांगूंगा। तो आप याद रखो, ये वीडियो के अंत में चैप्टर नंबर 3, चैप्टर नंबर 4 मैट्रिक्स एंड डिटर्मिनेंट दोनों का पेपर होगा। गुजराती मीडियम का अलग होगा, इंग्लिश मीडियम का भी अलग होगा। वो तो आपको मालूम हो जाएगा कि मेरे लिए कौन सा पेपर है, गुजराती मीडियम वाला के लिए कि इंग्लिश मीडियम वाला के लिए। दोनों का पेपर अलग है। इंग्लिश मीडियम वाला का इंग्लिश में है, गुजराती मीडियम वाला का गुजराती में है। तो आपको पेपर अपनी तरह से ईमानदारी से लिखना पड़ेगा। 1 घंटे के अंदर एक पेपर फिनिश करना पड़ेगा। ओके, मैं आशा रखता हूँ करोगे। श्योर, ओके, थैंक यू। नाउ कंटिन्यूअस एक्सरसाइज 4। लास्ट टाइम हमने एग्जाम्पल नंबर 6 देखा था। नंबर 6 फिनिश हो गया था, मोस्ट आईपी था। नाउ एग्जाम्पल 7, A and B two matrices given 3 by 3. Then find AB inverse. AB inverse, first of all find AB, multiplication of both. Next step, find determinant of AB. Determinant of AB not equal to 0, therefore AB inverse exists. Therefore AB inverse exists. પહેલા AB અને B નો ગુણાકાર મેળવો. AB આપેલો છે અને B given that. પછી determinant of AB का मूल्य में not equal to 0, therefore AB inverse exists. Now AB inverse equal to 1 upon determinant AB into adjoint of AB. AB का adjoint आपको AB का adjoint की फाइंड करना होगा, adjoint of AB. Second method, first find B inverse, second step find A inverse, and now AB inverse equal to B inverse into A inverse. First find AB, B inverse, second step A inverse, third step find AB, A into B, multiplication of both, A and B no गुणाकार, then find B inverse into A inverse. B inverse into A inverse equal to AB inverse. 2 मेथड है। एग्जाम के लिए कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, इतना ज़्यादा लंबा क्वेश्चन 4 मार्क में नहीं होता, इसलिए बहुत लंबा है, इसलिए बोर्ड एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट नहीं है, पर प्रैक्टिस के लिए अच्छा है। तो प्रैक्टिस के लिए हम होमवर्क में करना पड़ेगा। ये आईएमपी नहीं है, मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, बट ये प्रैक्टिस के लिए अच्छा है। तो प्रैक्टिस के लिए होमवर्क पे छोड़ता हूँ। नाउ एग्जाम्पल नंबर 9, 8. Example 7 finished. 8. A 3 by 3 given matrix. Then verify, check adjoint of A inverse equal to adjoint of A inverse. So first and second, A inverse of inverse equal to A. Verify that. चकासो के A here given 3 by 3 matrix. A અહીંયા 3 by 3 નો શ્રેણિક છે, થર્ડ ઓર્ડર મેટ્રિક્સ. तो फर्स्ट ऑफ ऑल फाइंड एडजॉइंट ए. एडजॉइंट ए की बात करता हूँ. एडजॉइंट ए मीन्स A11 कोफैक्टर ऑफ फर्स्ट एलिमेंट A11, A12, A13 एक्सेट्रा शोधने का रो वाइज एंड एडजॉइंट लिखने का कॉलम वाइज.
बराबर है। एडजॉइंट फाइंड हो गया, बाद में एडजॉइंट एक का इनवर्स फाइंड करने के लिए तो एडजॉइंट एक का डिटर्मिनेंट फाइंड करना पड़ेगा। एडजॉइंट का डिटर्मिनेंट नॉट इक्वल टू 0, देन एडजॉइंट ऑफ ए इनवर्स एग्जिस्ट। नाउ एडजॉइंट ऑफ ए इनवर्स इक्वल टू 1 upon determinant adjoint A into adjoint of adjoint A. Formula A inverse formula, suppose x inverse, तो 1 upon determinant x into adjoint of x, a formula. So here x is adjoint A, here x is adjoint A, x is adjoint A, adjoint A inverse equal to 1 upon determinant adjoint A into adjoint of x, but x is here x is adjoint A, here x is adjoint A, 3/3 का है, थोड़ा लंबा है। और जो मैट्रिक्स मिलेगा वो नंबर 1 फॉर LHS। नाउ RHS, फर्स्ट ऑफ ऑल फाइंड करना पड़ेगा ए इनवर्स। ए इनवर्स फाइंड करने के लिए ये स्टेप 1 अपॉन डिटरमिनेंट है इनटू एडजॉइंट है। ए इनवर्स फाइंड हो गया। नाउ नेक्स्ट स्टेप ए इनवर्स का एडजॉइंट फाइंड करना पड़ेगा, एडजॉइंट फाइंड करना पड़ेगा, एडजॉइंट ऑफ ए इनवर्स। ए इनवर्स 3/3 होगा और ये 3/3 का एडजॉइंट ऑफ ए इनवर्स फाइंड करना पड़ेगा, कोफैक्टर ऑफ मैट्रिक्स। અહીંયા એ ઇનવર્સ શોધી લીધા પછી एडजॉइंट ए इनवर्स फाइंड करना पड़ेगा। एडजॉइंट ए इनवर्स सहअवयवोનો શ્રેણિક। this is number 2 from 1 and 2 both are equal, verified, ત્યાંથી ચકાસણી થાય છે। तो ये एग्जाम्पल भी थोड़ा लंबा है, 4 मार्क के लिए बोर्ड एग्जाम में तो नहीं आ सकता, लेकिन ये एग्जाम्पल भी प्रैक्टिस के लिए अच्छा है। तो प्रैक्टिस के लिए आपको होमवर्क में करना पड़ेगा, प्रैक्टिस तो करनी पड़ेगी। तो प्रैक्टिस के लिए होमवर्क पे छोड़ता हूँ। सेकंड नंबर और नो प्रॉब्लम, फर्स्ट ऑफ ऑल फाइंड ए इनवर्स, दिस फॉर्मूला। ए इनवर्स फाइंड हो गया। नाउ 3/3 मैट्रिक्स, बिकॉज ए इज हियर 3/3, therefore A inverse is also 3/3. A inverse 3/3 નો શ્રેણિક મળશે। પછી A inverse of inverse, A inverse of inverse, तो A inverse का डिटरमिनेंट फाइंड करना पड़ेगा। A inverse का डिटरमिनेंट नॉट इक्वल टू 0। A inverse का डिटरमिनेंट फाइंड हो गया और सेकंड स्टेप एडजॉइंट ऑफ A inverse फाइंड करना पड़ेगा। एडजॉइंट ऑफ A inverse फाइंड करना पड़ेगा, जो यहाँ बात हुई थी। वो एडजॉइंट ए इनवर्स मिल जाए, बाद में ए इनवर्स ऑफ इनवर्स। नाउ हियर एक्स इज ए इनवर्स। नाउ इन दिस फॉर्मूला एक्स इक्वल टू ए इनवर्स, पुटिंग इनवर्स फॉर्मूला फॉर मैट्रिक स्क्वायर मैट्रिक एक्स इनवर्स 1 अपॉन डिटरमिनेंट एक्स इनटू एडजॉइंट एक्स। हियर एक्स इज ए इनवर्स, देयरफॉर पुटिंग इन फॉर्मूला एक्स इक्वल टू ए इनवर्स, देयरफॉर एक्स इज ए इनवर्स of inverse equal to 1 upon determinant of A inverse into adjoint of A inverse। यानी क्या बोला पहले कि पहले A inverse फाइंड करना पड़ेगा, दिस फॉर्मूला से A inverse फाइंड हो गया, बाद में A inverse का डिटरमिनेंट फाइंड करना पड़ेगा यहाँ फॉर्मूला में के लिए, और adjoint of A inverse also फाइंड करना पड़ेगा। A inverse का adjoint, A inverse 3/3 होगा, इसका adjoint फाइंड करना पड़ेगा। ओके, ये एग्जाम्पल भी बड़ा है, फॉर प्रैक्टिस के लिए अच्छा है। बाकी बोर्ड एग्जाम में ऐसा लंबा एग्जाम्पल नहीं हो सकता, बट प्रैक्टिस के लिए अच्छा एग्जाम्पल है। नाउ example number 9, evaluate x, y, x plus y, y, x plus y, x plus y, x, y નું મૂલ્ય શોધો।
means evaluate. Evaluate નું મૂલ્ય શોધો. Adding in first row, second and third row. પહેલી હારમાં બીજી અને ત્રીજી હાર ઉમેરી દઈએ. Adding in first row, adding in second and third row means R1 change, R1 plus R2 plus R3, R1 change, R1 plus R2 plus R3. X plus y 2 times 2 into x plus y. Second element is also 2 into x plus y. Third element is also 2 into x plus y. Second row as it is. Third row is as it is. Now, next step, common 2x plus y from first row. પહેલી હારમાંથી 2x plus y સામાન્ય લેતા. પહેલી હાર 1 1 1. Second and third row no change as it is. બીજી અને ત્રીજી હાર જે છે તેમ જ. Reason R1 change. R1 divided by 2 into x plus y. 1 upon 2 into x plus y into R1. Now, third step. 2 into x plus y. Now, second column minus first column. First column as it is. Now, column operation. Entry, return exit, entry, column wise step पर आगे ले जाना. અહીંયા કોલમમાં આપણે ઓપરેશન કરીએ છીએ તો કોલમ પ્રમાણે એન્ટ્રી લખવાની. ફર્સ્ટ કોલમ નો ચેન્જ, સેકન્ડ કોલમ માઇનસ ફર્સ્ટ કોલમ 1 minus 1 0, y cancel x, x cancel minus y, x second column minus first column. Similarly, third column minus first column, third column minus first column 1 minus 1 0, x minus y, x minus y, y cancel, third column minus first column, y cancel minus x. Here reason C2 change, C2 minus C1, and C3 also change, C3 minus C1. 2 into x plus y. Now expansion along first row. હવે પહેલી હારને આપણે x વિસ્તરણ 1 into minus x square, minus x square, minus x square, and minus plus y into x minus y. Minus plus y into x minus y equal to 2 into x plus y into bracket minus x square plus xy minus y square. Minus sign common from this bracket. આ કૌંસમાંથી માઇનસ નિશાની સામાન્ય લઈ લઈએ. -2 into x plus y into x square minus xy plus y square. Common -1 from this bracket. फॉर्मूला हो गई. कौन सी फॉर्मूला याद करो? -2 into x cube minus plus y cube. -2 into x cube plus y cube फॉर्मूला हो गई. -2 into x plus y cube. Answer. X plus y into x square minus xy plus y square x cube plus y cube formula.
नाउ एग्जांपल 10 इवेल्युएट मूल्य शोधो. 10 इवेल्युएट. वन x plus y x y x plus y નું મૂલ્ય શોધો. ઇવેલ્યુએટ ઇક્વલ ટુ direct row operation, first row as it is, second row minus first row, 1 minus 1 0, x extension y minus y 0, third row minus first row, 1 minus 1 0, x minus x 0, y cancel x. Here reason R2 change R2 minus R1. R2 change R2 minus R1 and R3 also change. Third row પણ એ બદલાયેલી છે. R3 minus R1. ત્રીજી R માંથી પહેલી R બાદ કરી દી. Now expansion along first column means 1 into 1 related row column cancel the xy h. 1 related row column cancel 1 into yx means xy. Answer. Example number 11 to 15. Prove that by using properties of determinant. પ્રશ્ન 11 થી 15 માં નિશ્ચાયકના ગુણધર્મોનો ઉપયોગ કરી સાબિત કરો. Prove that by using properties of determinant. 11 column wise entry alpha beta gamma alpha square, beta square, gamma square, beta plus gamma, gamma plus alpha, and alpha plus beta equal to beta minus gamma into gamma minus alpha into alpha minus beta into alpha plus beta plus gamma. Prove that 11 to 15. Starting from LHS. ડાબી બાજુથી શરૂઆત. Column operation, first column as it is, second column as it is, and third column now change. C3 change, C3 plus C1. C3 change, C3 plus C1 means beta plus gamma plus alpha. Similarly here alpha plus beta plus gamma. Here also alpha plus beta plus gamma. Reason C3 change. C3 change, C3 plus C1. C3 change, C3 plus C1. Now from third column alpha plus beta plus gamma common. હવે ત્રીજા સ્તંભમાંથી alpha plus beta plus gamma common. First alpha as it is, first column as it is, second column as it is, and third column now 1 1 1. Reason C3 change.
1 upon alpha plus beta plus gamma C3. Third column divided by alpha plus beta plus gamma. Now, write it here alpha plus beta plus gamma one factor. Now alpha plus beta plus gamma. Now second row minus first row. Second row minus first row. First row as it is for row wise entry. Row operation, row wise entry. અહીંયા આપણે હાર પ્રક્રિયા કરીએ છીએ તો હાર પ્રમાણે ઘટક લખવાના. સેકન્ડ રો માઇનસ ફર્સ્ટ રો મીન્સ બીટા માઇનસ આલ્ફા. આલ્ફા સ્ક્વેર બીટા સ્ક્વેર માઇનસ આલ્ફા સ્ક્વેર and 1 minus 1 0. R2 change. R2 minus R1. Similarly R3 change. R3 minus R1. Third row minus first row. Gamma minus alpha. Gamma square minus alpha square and 1 minus 1 0. Now alpha plus beta plus gamma. From second row beta minus alpha common. Here beta square minus alpha is the two factors. Beta minus alpha into beta plus alpha. And similarly third row, second row beta minus alpha common. Similarly third row common gamma minus alpha. Beta minus alpha common from second row and third row common gamma minus alpha. Now first row as it is alpha alpha square 1. Second row beta minus alpha common, therefore here 1. Here beta plus alpha. Beta minus alpha common 0. Gamma minus alpha common 1. Here factor of gamma square minus alpha square. Gamma minus alpha, gamma plus alpha, gamma minus alpha common. Now remaining gamma plus alpha and 0. Now alpha equal to alpha plus beta plus gamma into alpha minus beta into alpha minus gamma. Alpha minus gamma. 2 times minus minus plus. Now expansion along third column. Expansion along third column. Third column related row column cancel. Here plus minus plus. So plus 1 into plus minus plus plus 1 into 1 related row column cancel. 1 into gamma plus alpha. Gamma plus alpha minus beta minus alpha. Minus beta minus alpha equal to alpha plus beta plus gamma into alpha minus beta into alpha minus gamma. In bracket alpha cancel, now remaining gamma minus beta. Gamma minus beta. Right hand side. Beta minus gamma. Beta minus gamma. Minus both minus minus. Minus 1 common gamma minus alpha, minus 1 common beta minus gamma, minus minus plus. The first step is beta minus gamma. Second step gamma minus alpha, minus minus plus both gamma minus alpha. Third step alpha minus beta, and last alpha plus beta plus gamma. RHS. Hence proved. આથી સાબિત થયું.
prove that साबित करो के column wise entry x y z x square y square z square 1 plus px cube 1 plus py cube 1 plus pz cube equal to 1 plus pxyz into x minus y, y minus z, z minus x. Prove that example. साबित करो के prove that. Starting from LHS. First step as it is. Now second step. Determinant of properties of determinant. નિશ્ચયકના ગુણધર્મો એક પ્રમેયનો ઉપયોગ ક્યારેય નથી કર્યો, હવે ઉપયોગ આવે છે. Sum of two determinants from third column. First and second column both same in determinant. પહેલા અને બીજા સ્તંભમાં કોઈ ફેરફાર નહીં. 1 1 1 પ્લસ second determinant x y z first column as it is, second column as it is, both same, and now third column is px cube, py cube, pz cube. Properties of determinant. નિશ્ચયકના ગુણધર્મનો મહત્વનો ગુણધર્મ છે. x x square 1 y y square 1 z z square 1. First determinant as it is. પહેલો નિશ્ચય કેમનો એમ જ. Here p common from third column, p common from third column, and x common from first row, y common from second row, z common from third row. અહીંયા p ત્રીજા સ્તંભમાંથી સામાન્ય છે, x પહેલી હારમાંથી સામાન્ય છે, y બીજી હારમાંથી સામાન્ય છે, z ત્રીજી હારમાંથી સામાન્ય છે. p into x y z common. Now determinant. Here 1 x px square, p also common, x also common, x from first row common and p third column common. Therefore 1 x x square. Similarly y common, y square to y, p common, y square. Similarly 1 z and z square. For second determinant reason, C3 change, p common from C3, 1 upon p C3, and row call change, first row change, first row common R x, first row common from first row x. પહેલી હારમાંથી x પણ સામાન્ય છે, તો r1 change, 1 upon x r1. r2 also change, r2 1 upon y r2. r3 also change, 1 upon z r3. Means third row divided by z, એટલે કે z upon z1, z square upon z, p common, z common, z square. For second determinant. First determinant no change. Now suppose second determinant. 2 times column change. First time first column and second column change. So now first column now x y z. And second column 1 1 1. Now second column 1 1 1. Now interchange second column and third column. Here 1 1 1 third column and second column x square y square z square, both determinants equal. 2 times operation column wise. બે વખત કોલમની અદલા બદલી કરીશું એટલે આ ડિટર્મિનન્ટ બે સેમ થઈ જશે.
પહેલા અને બીજા સ્તંભની અદલા બદલી કરવાની એટલે પહેલો કોલમ હવે એક્સ વાય ઝેડ થઈ ગયો, આ 1 1 1 થઈ ગયો. હવે બીજા ત્રીજાની હવે પછી બીજા ત્રીજાની બદલા બદલી કરો એટલે આ બીજામાં આવી ગયો અને 1 1 1 ત્રીજામાં જતો રહ્યો. પેડિટ્યુડ સરખા. 2 times operation here column wise. First interchange column first and second, माइनस साइन आगे आ जाएगा. सेकंड टाइम ऑपरेशन सेकंड कॉलम एंड थर्ड कॉलम चेंज, अगेन माइनस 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 प्लस हो जाएगा. तो देयरफॉर दिस डिटरमिनेंट से डेल्टा, तो डेल्टा प्लस पी एक्स वाई जेड इनटू डेल्टा, वेर कि ज्यां डेल्टा इक्वल टू 1 1 एक्स वाई जेड एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर जेड स्क्वायर 1 1 1 डेल्टा से डिटरमिनेंट नाउ वे बोथ आर इक्वल. હવે બે મિસ્ટેક સરખા થઈ ગયા એને ડેલ્ટા કહી દીધો કે જ્યાં ડેલ્ટા ઇક્વલ ટુ, તો ડેલ્ટા કોમન 1 डेल्टा into 1 plus p x y z, delta into 1 plus p x y z, right hand side of 1 factor is 1 plus p x y z. जो साबितीमां जमणी बाजू 1 plus p x y z. Now number 1, now delta equal to x y z, x और y z square 1 1 1, तो डेल्टा आगे स्टेप. Now first row as it is, second row minus first row means x minus y, x square minus y square 1 minus 1 0. Similarly third row minus first row, z minus x, z square minus x square and 1 minus 1 0. Here reason R2 change, R2 minus R1, R2 minus R1 and R3 change, R3 minus R1. અહીંયા આપણે પહેલી આરમાં કોઈ ફેરફાર નથી કરેલો, બીજી આરમાંથી પહેલી આર બાદ કરેલી છે એટલે x minus y, x square minus y square minus x square, x minus y, x square minus y square, no problem, 1 minus 1 0. So here R2 minus R1, but R1 minus R2 लिखना पड़ेगा, R1 minus R2. Now third row minus first row, z minus x, z square minus x square and 1 minus 1 0. Now delta equal to second row common x minus y, x minus y common from second row, બીજી હારમાંથી x minus y common છે. Here x square minus y square, x minus y, x plus y. Similarly third row common z minus x. Now determinant. First row as it is, x square 1. Second row now change, 1 x plus y 0. X minus y second row common from second row, x minus y common. Third row common z minus x, ત્રીજી આરમાંથી z minus x common છે 1 z minus x, z plus a factor, z minus x factor common. Now remaining here z plus x and 0. Therefore delta equal to x minus y, z minus x. Now expansion of determinant along third column 1 into 1 plus minus plus plus 1 into row column cancel, 1 related row column cancel. Now 1 into z plus x means z plus x minus x minus y, minus x minus y. Now delta equal to x minus y into z minus x into x cancel. Now remaining z minus y, z minus y, x cancel, z minus y. Here x minus y, y minus z, delta equal to first factor as it is, second factor y minus z, minus sign common, z minus x,
z minus x. Here y minus z. Here z minus x. Z minus x. X minus y common, x plus y. X minus y, y minus z, z minus x. RHS. RHS x minus y, y minus z, and z minus x. X minus y, y minus z, and z minus x. X minus y, y minus z, and z minus x. Minus minus plus. माइनस साइन देखनी पड़ेगी. एक्स एक्स स्क्वायर 1 वाई वाई स्क्वायर 1 जेड. यार सेकंड रो माइनस फर्स्ट रो. सेकंड रो माइनस फर्स्ट रो माइनस सेकंड रो. फर्स्ट रो माइनस सेकंड रो. therefore x minus y, x1 minus y square, and 1 minus 1 0, no problem. Now z minus x, z square minus x square 0. Now common x minus y from second row, so 1 x minus y common from second row, x minus y and z minus x common from second row. Z square minus x square, the z minus x, z plus x, z minus x, z plus x, z square minus x square, and 1 minus 1 0. Now x minus y common, z minus x common. Now x square 1 x plus y 0, z minus x common 1, z plus x 0. Now expansion along plus minus plus, plus 1 into plus minus plus. The plus minus plus the plus h. The plus 1 into 1 related row column cancel. Z plus x minus y. X cancel. Z minus y. Z minus y. Y minus z. And z minus x. X minus z. Z minus x. Therefore, from 1, LHS equal to from 1, LHS equal to delta now x minus y, y minus z, z minus x. Here z minus x, LHS 1 plus pxyz into bracket x minus y, y minus z, and z minus x. Putting the value of delta in equation 1, LHS means equal to RHS. Now sign will be change. Sign plus minus होती है, चेक करनी पड़ेगी. X minus y, y minus z, and z minus x. 1 plus p x y z. Entries are x square, y square, z square, 1 plus p. Or entries are also same. Entries are also same. So here, no problem. X, y, z, x square, y square, z square, 1, 1, 1. Now delta. X, second row change. R1 minus R2. R1 minus R2. R1 minus R2. तो R1 minus R2 x minus y रहेगा. X square minus y square रहेगा. And 1 minus 1 0, all right. Similarly R3 minus R1. R3 minus R1, third row minus first row. Third row minus first row. Z minus x. Z square minus x square. And 1 minus 1 0. Now common from first row x minus y. Here R2 minus R1 कर देते हैं. R2 minus R1 कर देते हैं. Here शायद चेंज हो जाएगा. R2 minus R1 करते हैं. Here चेंज हो जाएगा. R2 minus R1, y minus x, and y square minus x square. Now y minus x common. X minus y
no, y minus x. Here y plus x. Here 0. Z minus x common. Here now y minus x. Z minus x second row, third row column. So y minus x common, y plus x plus y, no problem. Now multiplication of both. So y minus x minus y minus x, y minus x. Y minus x now x minus y. And here 2 times x z minus y is y minus z, and y minus x is x minus y minus plus. तो यार R2 चेंज R2 माइनस R1 करना पड़ेगा. R1 माइनस R2 नहीं कर चलता, R2 माइनस R1 करना पड़ेगा. देन नो प्रॉब्लम प्लस माइनस का. 12 finished. Now 13. Also prove that 13 साबित करोगे. 3a minus b plus a minus c plus a minus a plus b, 3b minus c plus b. Third column minus a plus c minus b plus c and 3c equal to 3 into a plus b plus c into ab plus bc plus c into ab plus bc plus c. Here 13 example also prove that. साबित करो के LHS so 3a minus a plus c, 3a cancel, a plus b plus c. Adding in first column, second and third column. Adding in first column operation in first column. પહેલા સ્તંભમાં ફેરફાર થાય છે. 3a minus a એટલે કે મિલશે plus b plus c. 3a minus a plus b minus a plus c means a plus b plus c. Adding in first column, second and third column. પહેલા સ્તંભમાં બીજો અને ત્રીજો સ્તંભ ઉમેરતા. a plus b plus c, a plus b plus c. Now second column as it is, third column as it is. Now reason C1 change, C1 plus C2 plus C3. Now common a plus b plus c from first column. પહેલા સ્તંભમાંથી a plus b plus c સામાન્ય લેતા, એટલે પહેલો સ્તંભ 1 1 1, બીજો સ્તંભ as it is, ત્રીજો સ્તંભ as it is. Now reason C1 change 1 upon a plus b plus c C1. પહેલા સ્તંભને a plus b plus c વડે ભાગાકાર કરતા. C1 1 upon a plus b plus c multiply C1 by a plus b plus c. Now a plus b plus c into second row minus first row. First row as it is, row wise entry. Now second row minus first row, 1 minus 1 0, 3b minus b 2b, minus minus plus है. Second row minus first row, 3b minus b 2b and minus minus plus है. Here c cancel. Here c cancel.
सेकंड रो माइनस फर्स्ट रो, सी कैंसल, माइनस बी माइनस माइनस प्लस है, सी कैंसल, माइनस बी माइनस माइनस प्लस है, माइनस माइनस प्लस एंड सी कैंसल. So now remaining here a minus b, c cancel, minus b minus minus plus means a minus b. Here r2 change, r2 minus r1. Similarly r3 also change, r3 minus r1. Third row minus first row means 1 minus 1 0, b cancel, minus c minus minus plus a, minus c minus minus plus a means a minus c. Here 3c minus c 2c and minus minus plus a. 3c minus c cancel. Third row minus first row, 3c minus c 2c and minus minus plus a. Now expansion along first column. Along first column, one related row column cancel, 2 by 2 determinant. The multiplication of 2b into 2c plus a minus a minus c into a minus b. 2b plus a into 2c plus a minus a minus c into a minus b equal to a plus b plus c into bracket. Now कौशल विस्तरण, open bracket, 2bc means 4bc plus 2ab plus 2ac plus a square. Here आगे माइनस साइन है, a into a square but minus a square, minus ab but minus minus plus ab, minus ac minus minus plus ac, minus minus plus bc, आगे माइनस साइन है, minus bc. Now a plus b plus c into bracket 4bc minus bc 3bc, 2ab plus ab plus 3ab, 2ac plus ac 3ac and plus a square minus a square cancel. Bracket finished. Now second bracket common 3. बीजा कौशमादी तरह कॉमन, तो 3 आगे आ गया, 3 कॉमन, 3 इंटू ए प्लस बी प्लस इंटू बी सी प्लस ए बी प्लस ए सी, बी सी प्लस ए बी प्लस ए सी और सी है इक्वल टू आर एच एस. एक स्टेप बीच में लिखना पड़ेगा 3 कॉमन वाला आर एच एस. हेंस प्रूव्ड, अति साबित થઈ છે. प्रूव दैट, साबित करो. फर्स्ट कॉलम 1 2 3, सेकंड कॉलम 1 प्लस p 3 प्लस 2p 6 प्लस 3p, थर्ड कॉलम 1 प्लस p प्लस q 4 प्लस 3p प्लस 2q and 10 plus 6p plus 3q equal to 1. Prove that example. Otherwise question change हो तो ऐसा भी क्वेश्चन कर सकते हैं. Evaluate, find the value of determinant. Answer 1. Here prove that. Write it at given 1. पर क्वेश्चन चेंज हो जाता. Prove that के क्वेश्चन से बदल जाता है क्वेश्चन.
ઇવેલ્યુએટ, અધરવાઇઝ ફાઇન્ડ ધ વેલ્યુ ઓફ ડિટર્મિનન્ટ, ગિવન ડિટર્મિનન્ટ. આપેલાની સ્ટેકની કિંમત શોધો. Here LHS first step as it is left hand side वाला step as it is. Now next second step. Column wise operation. First column as it is. Second column now change. બીજા સમમાં ફેરફાર થાય છે. First column multiply by P and minus in second column. Second column, first column multiply by P and now minus in second column. 1, 3, 6. Here multiply P. पहला हमने P वड़े गुणित बीजा स्तंभ बात करिए છીએ. पहले कॉलम को P वड़े मल्टीप्लाई करते हो और सेकंड कॉलम में से बात करते हैं. सब्ट्रैक्ट सेकंड कॉलम. तो P पे कैंसिल, 2P कैंसिल, 3P कैंसिल. Multiply by P, first column multiply by P and now C1, C2 change. C2 plus minus PC1. C2 plus minus PC1 means first column multiply by minus P and heading in second column. બીજા પહેલા સ્તંભને માઇનસ P વડે ગુણી અને બીજા સ્તંભમાં ઉમેરતા. 1, 3, 6. Third column also change. C3 change. C3 plus minus Q C1. Minus Q C1 means first column C1 first column multiply by minus Q and adding in third column. Adding in for first column multiply by minus Q, Q minus Q plus Q cancel, minus 2Q plus 2Q cancel, minus 3Q plus 3Q cancel. And now third column 1 plus P, 4 plus 3P, 10 plus 6P. Addition is correct. Now again column operation. ફરી પાછું સ્તંભ પ્રક્રિયા. First column as it is. Second column as it is. Now second column multiply by minus P and adding in third column. Again third column change. C3 plus minus P C2. Second column multiply by minus P and adding in third column. Second column multiply by minus P and adding in third column means minus P plus P cancel, minus 3P plus 3P cancel, minus 6P plus 6P cancel. અહીંયા ત્રીજા સ્તંભને બીજા સ્તંભને minus P વડે ગુણી અને ત્રીજા સ્તંભમાં ઉમેરતા. એટલે અહીં minus P plus P, 3P, 3P cancel, 6P cancel. Now third column new form 1 for 10. Now PQ remove. Now expansion along first row. 1 into. અહીંયા આપણે મિસ્ટેકનું વિસ્તરણ પહેલી હારના સાપેક્ષ લઈએ છીએ. 30 minus 24. Minus 1 into 20 minus 12. Plus 1 into 12 minus 12 minus 9. 30 minus 24 plus 6, 20 minus 12 plus 8, आगे साइड minus 8, minus 8. Plus 12 minus 9 plus 3. 6 plus 3, 9 minus 8, 1 equal to RHS. Hence proved. Now example number 15. Prove that column wise first column
sin alpha, sin beta, sin gamma. Second column, cos alpha, cos beta, cos gamma. Third column, cos alpha plus delta, cos beta plus delta, cos gamma plus delta equal to 0. Here prove that example, write it at 0. The question change. Find the value of determinant. Otherwise evaluate. અહીંયા સાબિત કરો દાખલો કીધો છે જમણી બાજુ 0 લાવવાનો છે એના બદલે નિશ્ચયકની કિંમત શોધો કે પછી મૂલ્ય શોધો. Starting from LHS. First step as it is, left hand वाला. Second step, first column as it is, second column as also as it is, cos alpha, cos beta, cos gamma. Third column, no change, but formula. Column wise operation नहीं करते हम, यहाँ column wise operation नहीं है. Only trigonometric formula. Cos alpha plus delta means cos alpha cos delta minus sin alpha sin delta. Similarly, second, cos beta cos delta minus sin beta sin delta. And similarly, third, cos gamma cos delta minus sin gamma sin delta. कॉलम ऑपरेशन नहीं किया है थर्ड कॉलम में, डिटरमिनेंट का यूज नहीं किया है, प्रॉपर्टी ऑफ डिटरमिनेंट यूज नहीं किया है, ओनली ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्मूला यूज किया है. नाउ फर्स्ट कॉलम एज इट इज, सेकंड कॉलम एज इट इज. नाउ थर्ड कॉलम चेंज. हियर sin alpha into sin delta. First column multiply by sin delta and adding in third column. Here region C3 change. Third column change. C3 change. C3 plus sin delta C1. First column C1 means first column multiply by sin delta and adding in third column. અહીંયા પહેલા સ્તંભને sin delta વડે ગુણીને ત્રીજા સ્તંભમાં ઉમેરતા એટલે sin alpha sin delta plus minus cancel. Similarly, sin beta sin delta cancel, sin gamma sin delta cancel. ये sin वाला सब cancel हो गया माइनस वाला. Now remain cos alpha cos delta cos beta cos delta cos gamma cos delta. Now again operation C3. Again operation C3. C3 minus plus minus cos delta C1. C2 cos delta C2. Now multiply by minus cos delta. Second column. C2 second column multiply minus cos delta and adding in third column. Second column multiply by minus cos delta. Here cos alpha cos delta minus multiply by minus cos delta and adding here. Now cancel. Here minus cos delta multiply and adding here. Cos beta cos delta cancel. Cos gamma cos delta cancel. 0 0 0. અહીંયા ત્રીજા બીજા સ્તંભને માઇનસ કોસ ડેલ્ટા વડે ગુણી અને ત્રીજા સ્તંભમાં ઉમેરેલ છે. એ માઇનસ કોસ ડેલ્ટા વડે ગુણીએ એટલે કોસ આલ્ફા કોસ ડેલ્ટા માઇનસ કોસ આલ્ફા એડિંગ હિયર ફર્સ્ટ ત્રીજા સ્તંભમાં ઉમેરવાનો. અહીંયા ગુણાકાર માઇનસ કોસ ડેલ્ટા વડે ગુણતા અને અહીં ઉમેરતા તો કોસ બીટા કોસ ડેલ્ટા કેન્સલ. સિમિલરલી નાઉ થર્ડ કોલમ 0. If any row or any column all entries are 0, all entries of any row or column are 0, then value of determinant is 0.
જો નિશ્ચાયકની કોઈ પણ એક હાર અથવા સ્તંભના બધા જ ઘટક શૂન્ય હોય તો નિશ્ચાયકનું મૂલ્ય શૂન્ય થઈ જાય. ઇક્વલ ટુ RHS. હિયર થર્ડ કોલમ, all entries are 0, therefore determinant value of determinant 0. RHS. Sixteen example following. નીચેની સમીકરણ સાહિત્યનો ઉકેલ મેળવો. Following system of equations solve. Following system of equations: 2 upon x plus 3 upon y plus 10 upon z equal to 4. 4 upon x minus 6 upon y plus 5 upon z equal to 1. 6 upon x plus 9 upon y minus 20 upon z equal to 2. Here, three variable x, y, z equation, system of equations of three variables, three equations given. અહીંયા સમીકરણ સાથી ત્રણ ચલ વાળી આપેલી છે અને ત્રણ ચલ છે, તો x, y, z ની કિંમત શોધવાની છે. To solve the equations means find the value of x, y, z. So, determinant matrix A, coefficient of 1 upon x is 2, 3, 10, 4, minus 6, 5, 6, 9, minus 20. X, y, z, no x, y, z column metric, 1 upon x. Here, 1 upon x, because one coefficient of 1 upon x is 2, therefore here 1 upon x. Similarly, coefficient of 1 upon y is 3, therefore 1 upon y. And third, 1 upon z. Column entry x equal to 1 upon x, 1 upon y, and 1 upon z. And b equal to column metric of right hand side constant. જમણી બાજુના અચળાંકો 4, 1 and 2. Now, matrix form can be written as AX equal to B. શ્રેણિક સ્વરૂપમાં આ રીતે લખી શકાય. Now AX equal to A inverse into B. Last time हमने ये this type of example to solve equations किया था और 2-3 एग्जाम्पल आपके लिए भी छोड़ा था प्रैक्टिस के लिए. तो प्रैक्टिस के लिए छोड़ा था, जो आपने वो शायद आप होमवर्क कर लिया होता, तो ये एग्जाम्पल नो प्रॉब्लम. नाउ ए इनवर्स फाइंड करना पड़ेगा. तो ए इनवर्स फाइंड करने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल फाइंड द डिटरमिनेंट ऑफ ए. ये डिटरमिनेंट ऑफ ए इज नॉट इक्वल टू 0, देयरफॉर सिस्टम ऑफ इक्वेशंस हैव यूनिक सॉल्यूशन. आથી સમીકરણ 37 ने अनन्य उकेल છે. इनवर्स फाइंड करने के लिए एडजॉइंट फाइंड करना पड़ेगा. एडजॉइंट है कोफैक्टर्स ऑफ मैट्रिक्स, कोफैक्टर्स ऑफ दिस मैट्रिक. A11 minus plus 120 minus 45. A11 here, A11 first entry, cofactor of 2 plus first column A11 1 plus 1 2 minus plus 120 minus 45. Similarly, A12 cofactor of 3, but column wise लिखना है entry. रो वाइज कोफैक्टर फाइंड करने का और एडजॉइंट में लिखने का कॉलम वाइज. प्लस कोफैक्टर प्लस 3 लाइंग इन फर्स्ट रो एंड सेकंड कॉलम. फर्स्ट रो सेकंड कॉलम तो आगे साइन माइनस आएगा. A12 के आगे, A12 के आगे साइन माइनस रहेगा. A12 1 2 फर्स्ट रो सेकंड कॉलम A12 1 2 1 plus 2 3, तो माइनस साइन ओड नंबर, -1 to 3 odd,
therefore आगे से माइनस 1 + 2 a12 સહઅવયવ a12 પહેલી હાર બીજો સ્તંભ સરવાળો 3 થાય અવયવમાં માટે આગળ નિશાની માઇનસ -80 -30 -80 -30 4 into -20 -80 -30 एक्सेट्रा। एडजेंट फाइंड हो गया। बाद में ए इनवर्स 1 अपॉन डिटर्मिनेंट ए इंटू एडजेंट ए। ए इनवर्स फाइंड हो गया। नाउ पुटिंग हियर x इज कॉलम मैट्रिक्स 1 upon x 1 upon y 1 upon z इक्वल टू एडजेंट ए 1 upon डिटर्मिनेंट ए इंटू एडजेंट ए। और दोनों का मल्टीप्लिकेशन राइट हैंड साइड कॉलम मैट्रिक आएगा। जमणी बाजू बन्ने श्रेणिकનો ગુણાકાર સ્તંભ શ્રેણિક આવશે અને પછી આમ કમ્પેરિઝન કરો। સપોઝ 1 upon x equal to 1 half, therefore x equal to 2. Suppose 1 upon y equal to 1/3, then y equal to 3, and 1 upon z equal to suppose 5, तो z equal to 5। दोनों का मल्टीप्लिकेशन a इनवर्स into b, a इनवर्स into b और a इनवर्स into b, ये दोनों का मल्टीप्लिकेशन कॉलम मैट्रिक आएगा। आ બંને શ્રેણીનો ગુણાકાર સ્તંભ શ્રેણિક થશે અને સ્તંભ શ્રેણિક થશે એટલે કમ્પેરિઝન બોથ સાઇડ 1 upon x equal to suppose 1 half, then x equal to 2, y equal to 1/3, 1 upon y equal to 1/3, therefore y equal to 3 similarly। तो हिंट दे दी सब हम मैंने आप यहाँ कह दिया। आपको कैलकुलेशन थोड़ा केयरफुल से करना पड़ेगा, माइंड यूज करके केयरफुल रहना पड़ेगा। प्लस माइनस न्यूमेरिकल है, बार बार बोलता हूँ, आगे भी बोला था कि भाई ये आपको इसमें ध्यान रखना पड़ेगा साइन शायद प्लस माइनस ना हो जाए, कि 2 - 3 -1 + 1 ना हो जाए, ऐसा ध्यान रखना पड़ेगा। तो ये एग्जाम्पल आपके लिए होमवर्क में छोड़ता हूँ फिनिश करने का, और मोस्ट IMP एग्जाम्पल है 4 मार्क के लिए। जो मैं IMP बोलता हूँ 4 मार्क के लिए वो तो आपको कंपल्सरी करना पड़ेगा। ओनली नॉट होमवर्क, प्रिपरेशन बराबर करनी पड़ेगी, याद रखना पड़ेगा। एग्जाम बाद में सोचते रहो कि क्या ये तो एग्जाम्पल सर ने IMP बोला था वो ही है, और आप नहीं लिख सकते तो आपकी मजबूरी होगी, मैं कुछ नहीं कर सकूंगा। Now 17 now. 17, 18 MCQs. 17, 18, 19 MCQs. जो ABC समांतर श्रेणी में હોય, जो ABC समांतर श्रेणी में હોય, तो निश्चायक मूल्य खाली जग्या निश्चायक x + 2 x + 3 x + 4 x + 3 x + 4 x + 5 x + 2a x + 2b x + 2c equal to blank। Here ABC are in AP, here ABC are in AP, arithmetic progressive। If ABC are in AP, then determinant is blank। Here ABC are in AP means A plus C equal to 2B। ABC are in AP, therefore A plus C equal to 2B। ફોર્મ્યુલા arithmetic progressive સમાંતર શ્રેણીનો નિયમ છે કે જો ABC સમાંતર શ્રેણીમાં હોય તો A plus C equal to 2B। Here row operation x plus 2x plus 6 multiplied by 2, 5 plus 3 multiplied by 2, 4 into 2, 2a plus 2a 4a multiplied by 2। Here row operation, first row x plus 2, adding in first row third row 2x plus 6, x plus 2 x plus 4 are
R1 change, R1 plus R3, R1 change, R1 plus R3, 2x plus 6. Similarly, 2x plus 8. Similarly here, 2x plus 2c. Here 2c. Here 2c. So x plus 2a plus 2c. R1 change, R1 plus R3, R1 plus R3. Second column as it is, third row as it is. Second row as it is and third row as it is. Now here 2b. Next step using ABC in AP. ABC are in AP. Using ABC and AP means A plus C equal to 2B. અહીં હવે આપણે ABC સમાંતર શ્રેણીમાં આપેલા છે તો A plus C equal to 2B એટલે કે અહીંયા 2B એટલે A plus C. 2B here now A plus C. Next step एग्जाम में जो मैंने ऐसा इरास करके लिख दिया ऐसा मत करना जब मैं चेकिंग लखीने को लखवा नहीं. Now second row multiply by 2 and adding and minus in first row means R1 change, R1 plus minus 2 R2. Second row multiply by minus 2 and adding in first row. બીજી હારને -2 વડે ગુણીને પહેલી હારમાં ઉમેરતા. બીજી હારને -2 વડે ગુણીને પહેલી હારમાં ઉમેરીએ. મલ્ટીપ્લાય સેકન્ડ રો મલ્ટીપ્લાય બાય -2 and adding in first row. So here 0. Here also 0. 2x plus 8 plus minus 2x 2a 2c plus minus 0. First row 0. Second row as it is, third row as it is. All entries of first row 0. Therefore value of determinant is 0. અહીંયા ત્રિહાર નિશ્ચયકી કોઈ પણ એક હાર અથવા કોઈ પણ એક સ્તંભના દરેક ઘટક શૂન્ય હોય તો નિશ્ચયકનું મૂલ્ય શૂન્ય થઈ જાય. Here any row or any column of all entries are 0, then value of determinant is 0. Therefore 0. The 0 option 0 1 x and 2x 0. जो x y z शून्यतर वास्तविक संख्याओं હોય, x is not equal to 0, y is not equal to 0, z is not equal to 0 and x y z real numbers. Here x y z non-zero real numbers. If x y z non-zero real numbers, then a x 0 0 0 y 0 0 0 z of inverse is blank. Then a equal to inverse of a inverse of blank. x y z शून्यतर वास्तविक संख्याओं છે. x y z non-zero real numbers. If and a equal to given, then inverse of a is blank. तो इनवर्स ऑफ ए फाइंड करने का है यहाँ. અહીંયા આપણે એ ઇનवर्स શોધવાનો છે. તો ડિટર્મિનન્ટ है. Determinant is x y z. Determinant is here x y z. Along first row, x into row column cancel. Y z minus 0 means x into y z. Not equal to 0 because x not equal to 0, y not equal to 0, z not equal to 0. Therefore x y z not equal to 0. And therefore a inverse exists. Therefore a inverse exists means a inverse નું અસ્તિત્વ છે. एडजॉइंट फाइंड करना पड़ेगा. एडजॉइंट है a11 means cofactor of x. cofactor related रो कॉलम कैंसल. here प्लस रहेगा a11
ફર્સ્ટ રો ફર્સ્ટ કોલમ 1 + 1 2 ઇવન નંબર, અહીંયા 1 + 1 બે યુગ્મ છે માટે yz. કોફેક્ટર ઓફ x is x related row column cancel yz. now કોફેક્ટર ઓફ 0, કોફેક્ટર ઓફ 0 માઇનસ સાઇન રહી ગયા આગે ફર્સ્ટ રો સેકન્ડ કોલમ, ફર્સ્ટ રો સેકન્ડ કોલમ ટોટલ 3, ફર્સ્ટ રો નો 1, સેકન્ડ કોલમ નો 2, 3 અયુગ્મ માટે આગળ નિશાની માઇનસ. તો 0 કોફેક્ટર ઓફ 0, કોફેક્ટર ઓફ 0, 0 રિલેટેડ રો કોલમ કેન્સલ, 0 into z0, 0 minus 0 0 0. कोफैक्टर फाइंड रो वाइज एंड लिखने का कॉलम वाइज. कोफैक्टर ऑफ 0 प्लस y तो क्या फर्स्ट रो थर्ड कॉलम, फर्स्ट रो थर्ड कॉलम टोटल 4 देयरफॉर प्लस साइन. 0 रिलेटेड रो कॉलम कैंसिल, 0 into 0 0, 0 into y into 0. तो कोफैक्टर ऑफ 0 is 0, रो वाइज कोफैक्टर ये लिखने का कॉलम वाइज. नाउ हियर कोफैक्टर ऑफ दिस 0, 0 lying in second row first column, એ 0 BDR અને પહેલા સ્તંભમાં છે, આગે સાઇન માઇનસ रहेगा, आगे साइन माइनस. 0 रिलेटेड रो कॉलम कैंसिल, 0 into z0, 0 into 0 0 0. now cofactor of y lying in second row second column, y lying in second row second column, અહીંયા y બીજા BDR અને ત્રીજા સ્તંભમાં છે, 2 + 2 4 इवन नंबर युग्म संख्या છે માટે આગે સાઇન પ્લસ रहेगी. तो कोफैक्टर ऑफ y रिलेटेड रो कॉलम कैंसिल, xz minus 0 means xz. now cofactor of 0, cofactor of 0 is 0, this cofactor of 0 second row third element, 0 related row column cancel, 0 related row column cancel, this 0 related row column cancel, x into 0 minus 0 into 0, x into 0 0, 0 into 0 0. now third row start, third row, now third column here, cofactor of 0 plus sign, first third row first column plus sign, आगे plus sign रहेगी. 0 related row column cancel, 0 into 0 0, y into 0 0 0. now cofactor of this 0, माइनस साइन आगे रहेगी, क्यों? थर्ड रो एंड सेकंड कॉलम, थर्ड रो सेकंड कॉलम, देयरफॉर 3 + 2 5 ओड नंबर अयुग्म संख्या માટે આગળ સાઇન માઇનસ. तो 0 रिलेटेड रो कॉलम कैंसिल, x into 0 0, 0 into 0 0. now cofactor of z lying in third row third column, અહીંયા z 3gr અને ત્રીજા સ્તંભમાં છે માટે 3 + 3 6 युग्म इवन नंबर, therefore आगे साइन प्लस रहेगी. z रिलेटेड रो कॉलम कैंसिल, xy minus 0 means xy. adjoint of a. now a inverse equal to 1 upon determinant a into adjoint a formula. 1 upon a is here xyz into yz 0 0 0 xz 0 0 0 xy. now divided by all elements by xyz, all entries of matrix divided by xyz, therefore a inverse equal to yz upon xyz means 1 upon x, 1 upon x 0 0 0, xz upon xyz 1 upon y, y raised to minus 1 0 0 0, z raised to minus 1. here z raised to minus 1 means 1 upon x, y raised to minus 1 means 1 upon y. x y z real numbers, non-zero real numbers, non-zero real numbers means say 1 upon x, x inverse here नहीं, no, read as x raised to minus 1, not a x inverse. here x real number, therefore x raised to minus 1 means 1 upon x, 1 upon y, 1 upon z. direct easy है, direct inverse of a. the 0 inverse not possible. 1 upon x, 1 upon y, 1 upon z, 1 upon x, 1 upon y, 1 upon z, a inverse direct. यहाँ शायद एग्जाम्पल मानो कि एमसीक्यू के लिए सपोज IMP एग्जाम्पल फॉर एमसीक्यू, सपोज x given 2 0 0 0 minus 3 0 0 0 1 upon 4, a given, find a inverse, a inverse. the direct answer 1/2
0 0 0 minus 1/3 0 0 0 and 4. Answer A inverse for MCQ direct. 1/2 means 2 raised to minus 1 otherwise 1 half. 2 raised to minus 1 or 1 half. 0 0 0 minus 1/3 minus 1/3 minus 1/3 minus 3 raised to minus 3 raised to minus 1 0 0 0 here 4. 2 raised to minus 1 means 1 half. Minus 3 raised to 1 minus 3 raised to minus 1 means 1 minus 1/3 and here 4 है. Direct answer for MCQ. Multi-purpose example है. Most IMP MCQ, all MCQ most IMP, but 19 most IMP, trigonometric base, 0 less than theta less than 2 pi, if 0 less than theta less than 2 pi, and A equal to 1 sin theta, 1 minus sin theta, 1 sin theta, minus 1 minus sin theta and 1. Then determinant A equal to 0. Options are determinant 0, determinant A belongs to open interval to infinity, determinant A belongs to open interval to 4, determinant A belongs to closed interval to 4. Means value of determinant range wise है, range find करनी पड़ेगी. The determinant of A is range of determinant A. Another question change. Given 0 less than theta less than 2 pi, A given 3/3 matrix. Question, now find the range of determinant A. અહીંયા question બદલાઈ જાય. MCQ to find the range of determinant. Otherwise range of determinant A is a blank. Range of determinant A is blank. तो रेंज फाइंड करनी पड़ेगी. वो मीन्स जो ऑप्शन है वो रेंज का ही है. तो यहाँ નિશ્ચયક એનો વિસ્તાર ખાલી જગ્યા છે. નિશ્ચયક એનો વિસ્તાર ખાલી જગ્યા છે. બીજી રીતે ક્વેશ્ચન પૂછાય. तो नाउ ए डिटर्मिनेंट ए होना चाहिए. ए डिटर्मिनेंट है. नाउ डिटर्मिनेंट है. डिटर्मिनेंट ए इक्वल टू डिटर्मिनेंट फॉर्म 1 sin theta 1 minus sin theta 1 sin theta minus 1 minus sin theta and 1. Determinant of matrix A. A matrix A formula symbol. Now determinant symbol. ये ध्यान रखना पड़ेगा. रिटर्न एग्जाम में ध्यान रखना पड़ेगा, केयरफुल रहना पड़ेगा. मैट्रिक्स है तो मैट्रिक्स फॉर्म का सिंबल होना चाहिए. डिटरमिनेंट है तो डिटरमिनेंट का सिंबल होना चाहिए. जब आप वो सिंबल भी याद नहीं रखोगे, जो आपके मन में आए वो कर देंगे तो रॉन्ग होगा. नाउ एक्सपेंशन along first row. Now expansion along first row. 1 into 1 minus minus plus sin theta. 1 plus sin theta. 1 plus sin theta. Minus sin theta into sin theta related row column cancel. Sin theta related row column cancel. Now sin theta minus sin theta minus minus plus sin theta. Minus sin theta related minus sin theta ही है ना. Minus sin theta plus sin theta minus 1 minus sin theta. Okay. So now minus sin theta into sin theta related row column cancel. Minus sin theta minus minus plus sin theta. Minus sin theta minus minus
plus sin theta. Now plus 1 into 1 related row column cancel, sin square theta minus minus plus sin square theta minus minus plus minus minus plus 1. Minus 1 into 1 minus 1 but minus plus 1. The determinant A equal to ये तो 0 minus sin theta plus sin theta 0. 1 plus sin theta plus sin square theta plus 1 means 2 plus sin theta. 1 sin theta 1 minute of question बराबर देख लो. 1 sin theta 1 minus sin theta 1 sin theta minus 1 minus sin theta and 1 and 1. Okay. Now 1 into 1 minus minus plus sin square theta minus 1 minus minus plus sin square theta plus sin square theta. Now 1 into 1 1. Here 1 into 1 1 means 2 plus 2 sin square theta. 2 plus 2 sin square theta. Determinant A equal to 2 plus 2 sin square theta. Now range of sin theta minus 1 less than sin theta less than 1. बट स्क्वायर होता तो यहाँ स्क्वायर रहता तो नेगेटिव पॉजिटिव हो जाता, माइनस प्लस. sin square theta lies between 0 and 1 with 0 1. sin square theta એનો વિસ્તાર 0 1 સહિત 0 1 ની વચ્ચે. now multiply by 2. 0 into 2 sin square theta less than or equal to 2. multiply by 2. પોઝિટિવ નંબર, therefore no change inequality. બે વડે ગુણાકાર કર્યો ધન છે માટે અસમતા ના બદલાય. now adding plus 2. now adding plus 2. now adding plus 2. here 0 plus 2 2. here 2 plus 2 sin square theta. here 2 plus 2 4. so now determinant A. 2 plus 2 sin square theta. determinant A. 2 plus 2 sin square theta belongs to closed interval 2 4. Here less than or equal to, therefore closed interval. But 2 plus 2 sin square theta is a determinant A. Therefore determinant A belongs to closed interval 2 4. Hence option D, last option D. Now chapter 4 finished. नेक्स्ट लेक्चर में चैप्टर 5 स्टार्ट हो जाएगा. तो आपको अगेन मैं अपील करता हूँ कि आप घर पे रह के जो यहाँ सिलेबस आगे चलता है वो आप भी मेरे साथ प्रिपरेशन करते होगे, बट नहीं करते. मैं वीडियो में यूट्यूब में देखता हूँ तो व्यू हमारे स्टूडेंट इंग्लिश मीडियम और गुजराती मीडियम का टोटल स्टूडेंट है नियर अबाउट 49-50. तो मैं देखता हूँ तो व्यू में देखता हूँ यूट्यूब में आप जो व्यू देख तो मैं व्यू में देखता हूँ तो 50 व्यू तो शायद 4 दिन के बाद होता है. इसका मतलब कि आप मेरे से 4 दिन पीछे चल रहे हैं. अमुक स्टूडेंट्स, सब नहीं, अमुक स्टूडेंट का तो दूसरे दिन मैं देखता हूँ तो व्यू में 10 बार स्टूडेंट तो ऐसा है कि व्यू खोल के देख के बंद कर देता तो व्यू ने तो देखा ही देखा. बट टोटल स्टूडेंट 50 नियर अबाउट तो 50 व्यूज 4-5 डेज के बाद महीने में देखता हूँ. तो इसका मतलब कि आप मेरे साथ प्रिपरेशन करते नहीं हो. आपके पास समय ही समय है, घर पे रहते हो, नई स्कूल की एग्जाम है, वीकली टेस्ट नहीं है, कुछ नहीं है, तो आप प्रिपरेशन करते होगे. ऐसे मैं आगे आगे चलाता हूँ. स्कूल में होगे तो आपका 2 लेक्चर डेली आता. स्कूल में भी 2 लेक्चर मीन्स 2 आवर्स. यार 2 आवर्स का एक भी वीडियो नहीं अपलोड करेगा. मैंने देख लेना, वीडियो का लेंथ देख लेना. 2 आवर्स का एक भी लेक्चर नहीं है. और डेली स्कूल में जो स्कूल चालू होती तो 2 लेक्चर होते.
तो 2 लेक्चर डेली 120 मिनट्स, यार मैक्सिमम 140 मिनट्स का वीडियो है, 2 आवर्स का वीडियो एक भी नहीं है डेली। फिर भी आप मेरे साथ नहीं चलते। और स्कूल में तो रिसेस का टाइम और आप आने जाने का टाइम, ये तो आपको कोई टाइम, ऐसा तो टाइम आपके पास बर्बाद नहीं होता है। तो आप घर पे प्रिपरेशन नहीं करते तो आपको इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। मैं कुछ नहीं कर सकूँगा। और मैंने जो ये चैप्टर चलाया है वो मैंने पहले से ही कह दिया है कि जब हम स्कूल में मिलेंगे तो यहाँ से जो छोड़ पूरा होगा, इससे आगे चलेगा। आप नहीं करते तो आपकी खामी है, मैं क्या कर सकूँ। मैंने तो आपको सबको केमिस्ट्री, फिजिक्स, बायोलॉजी सब में बोला है, हम सब टीचर ने, तो भाई ये जो कोर्स चलेगा वो आगे नहीं चलेगा। जब कोर्स फिनिश होगा कंप्लीट, बाद में रिवीजन मिलेगा। तो आपको ये स्कूल चालू हो गई इनडायरेक्ट ऐसा ही समझना, और ऐसा समझ के आप प्रिपरेशन करते रहो। वीडियो में 2 बार 3 बार में ना कुछ थोड़ा ना ऐसा हो कि कंफ्यूज हो जाए तो 2 बार 3 बार देखो। आपके पास रेफरेंस बुक है, रेफरेंस बुक में सॉल्यूशन देखो। फिर क्या चाहिए, एक बार में नहीं समझे 2-3 बार देखो, पर आपको करना तो आपको ही पड़ेगा। और रितेश सर ने बोला था वह एक आपको वो बोर्ड, गुजरात बोर्ड की प्रैक्टिस बुक एमसीक्यू के लिए वो आपको शायद अपलोड कर दिए। मेरे रितेश सर के साथ बात हुई थी तो रितेश सर बोला कि मैंने सब स्टूडेंट को इन्फॉर्म कर दिया है, तो वो आपको डाउनलोड करके इसमें भी देखते रहना। और जो कोई अभी भी आपका क्लासमेट हो, आपका कोई स्टूडेंट आपका क्लास का वो ये लिंक को फॉलो नहीं करते, शायद मालूम ही नहीं होता, कभी वैसे जो स्कूल से मिलते हैं वो देखते ही नहीं। पेरेंट्स के पास मोबाइल होता है, तो आप मोबाइल से जो कांटेक्ट में हो तो उसको बोल देना कि जो इसको यहाँ चैप्टर 3-4 बाय यूट्यूब के माध्यम से फिनिश हो गया है, तो प्रिपरेशन करना पड़ेगा। मैंने आज इस लेक्चर में स्टार्टिंग में बोला था कि चैप्टर 3 और 4 की एग्जाम रहेगी। इस वीडियो जो फिनिश होगा, बाद में 2 पेपर, क्वेश्चन पेपर होगा 1 आवर का, इंग्लिश मीडियम और गुजराती मीडियम दोनों का अलग अलग पेपर है। तो वो दोनों पेपर आपको कंप्लीट 1 आवर में ईमानदारी से लिख के नोट में तय रखने का है। जब हम स्कूल में मिलेंगे तब वो पेपर चेक कर देंगे। ओके, सब आपके आधार पे, हम तो हमारा काम करते जाते हो, चलाते जाते हैं। अगर आप नहीं करते तो आपकी खामी है, हम कुछ नहीं कर सकते। ओके, थैंक यू। प्रिपरेशन करते रहना। स्टे होम, स्टे सेफ।